Asmana Nabi Muhammad nèka dahsyat. Napa polè pas sampè' ètèro akhlakka Nabi Muhammad. Napa polè pas ètèro wiridna Nabi Muhammad. Napa polè bânnè ghun nèro akhlakka Nabi Muhammad. Bânnè ghun nèro wiridna Nabi Muhammad. Tapè dâlem atèna pas bâdâ cinta ka Nabi Muhammad. Aduh. Luar biasa. Nèka nyaman luar biasa. Tapè mon bâdâ molodhân tadâ' sè èkaollè. Asmana Nabi Muhammad èbân-sorombânnaghi, ta'zim tadâ' ka Nabi Muhammad, akhlakka tadâ' sè ètèrowa, pas kemudian wiridan-wiridna tadâ' sè ètèrowa, ghânèka bânnè luar biasa orèng sè hadir ghi. Napa? Biasa di luar. Dhâddhi bânnè luar biasa, tapè biasa di luar. Nèng war-luar malolo, ta' lem ka dâlem. Sampèyan dhâr dhâddhiyâ manusia luar biasa. Dhâr ta' dhâddhiyâ manusia yang biasa di luar. Betul? Ah, mangkèn. Ta'zim. Dhâddhi na'dhimaghi asmana Ghustè Kanjeng Nabi. Karena Nabi Muhammad ka'dinto, Pak, ta' osa sampèyan maca sholawat, ta' osa. Ghân nyebbhut asmana bhâi dahsyat. Oh, apa polè pas ghi' tambâi, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Pas ghi' sebbhut-sebbhut nga' nèka. Oh, dahsyat. Sampè' bâdâ amalan bâcaan sholawat, sajâèpon maposang malaèkat, dhâri sakèng rajâna ghânjhâr posang malaèkat sè nyata tadi. Si, gawat. Bâcaan bisa maposang malaèkat. Gawat. Aghârowa bâcaan ghârowa. Ayo baca. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bima huwa ahluhu. Lha, nèka maca cè' bunnyana. Nèka mangkèn malaèkat posang. Si, sè nyata tadi kan. Sekemang. Bisa maposang ghi. Jadi, ini lah, mulai tao maposang. Iki kan? Rajâ ghânjhârna ka'dinto para rabu. Ayo, ayo. Mulai mangkèn, mulai ghulâ bân sampèyan ta'zim ka Ghustè Kanjeng Nabi. Rassa ropa dâpa'. Bilâ rassa ta' dâpa', setrum tadâ'. Tadâ'. Nomor dua, orèng mabâdâ molod ka'dinto para rabu, maulid Nabi ka'dinto akadhi malem arè mangkèn, kita harus berusaha. Kira-kira napa sè terro ètoro'a dhâri Ghustè Kanjeng Nabi? Nah, mon ghulâ bân sampèyan ta' atoro' para rabu, kan berarti kan cengkal. Mon neng-neng lebur, mon neng-neng cinta. Mon orèng lebur bân cinta nè atoro'. Enga' ghulâ panèka noro' ka Madhurâ, ta' kèng polana cinta. Apa ta' iyâ, yo? Apa ghulâ mon ta' cinta, napa malè neng Madhurâ, jhâ' ghulâ andi' roma è Jember. Tapè jhâ' rèng èkabhuto è Madhurâ. Pas ternyata ghulâ neng è Madhurâ ka'dinto bâdâ binè ghulâ. Binè ghulâ pajhât ghulâ jhât lebur cinta. Noro'. Pak, iyâ, polè. Torè sampèyan malè tao. Orèng lakè binè kan èberrâ' tabidhâ. Bâdâ sè lebur ka peddhes, bâdâ sè lebur ta' peddhes, bhender. Bâdâ sè lebur nèka cè' accènna, bâdâ sè lebur ta' patè accèn. Bâdâ sè lebur ka nèka sè sayur, bâdâ sè sèttong pas ngoca', "Hu, ngakan sayur malolo, enga' embi'," èkowa. Bâdâ sè sanèka. Tapè sella akabin mon jhât cinta ongghu, orèng-orèng nèka mon jhât cinta ongghu ka sèttongnga. Ghârowa para rabu makè èberrâ', ta' la ta' nyaman ka, ta' padâ bân èberrâ' sang-pasangnga, berusaha untuk noro' nyaman kèya. Begitu. Bânnè bâ sampèyan, ma'. Dhâggi' bâ ngoca', messa'na sè lakè' dhi dâjâ. Dhi kamma dâjâ, ghi? Kassa'. Kassa' kenapa? Tèmor. Messa'na sè lakè' dhi tèmor. Messa'na sè binè' dhi lao'. Anapa? Èberrâ' tabidhâ. Kalau tubuh siap bersatu, kenapa makanan tidak siap bersatu? Kalau tubuh siap bersatu, kenapa uang kok tidak siap bersatu? Pas bâdâ pèssè lakè', bâdâ pèssè binè', pèssè bândhuna dimma? Sè lakè' ta' endâ' kalèlè, sè binè' tojjhuwân kalèlè, otabâ bâlik, sè lakè' lebur kalèlè, sè binè' ta' endâ' kalèlè sakalè, sè ngakan ta' endâ'. Aghârowa para rabu makè ta' endâ', èmessaghi lèlè. Padahal bâji' ngabâs lèlè. Èngghi, ghulâ ta' bisa, Mas. Nèka, potong. Èngghi. Torè mon negghu'aghi, Mbak. Ta' bisa nèka. Ghulâ potong tanang nèka. Bukka' bi' ghulâ. Nèka mon negghu' ghulâ, anè, sakè', nèka sakè'. Duwâ' potong ghulâ nèka. Dhâddhi mik mon ghulâ ceramah bâk jhâu ghulâ, kan. Ta' bisa. Tao jhâ' dâ' remma. Mon ta' ngèngè talèna, kan. Kèng ta' bisa. Sè pas semma mon arè ngrennyeng sakè'. Kan tepotong, kèto. È tanang nèka potong nèka, keldhu'. Bâdâ kalemahanna ghulâ, nèka. Nèka. Ha. Oke. Dhâddhi mon mik soro cè' semma'an, nèka. Mangkana ghulâ mon negghu' mik kan ta' sèpa, dhâddhi nga' nèka. Mon ta' tarèma, mara ghântè, Mas. Sapa sè budiyân jârèya? Torè ghântè apidato. Jhâ' la neng-neng. Jhâ' iyâ penonton ngèdhing kabbhi. Ghi' malolo korang sè malolo korang anu. Mon ta' kèngèng kaè lemmèk. Enjâ' pagghun èbâjâr sona. Tenang. Can ko' mè' apa? Anèka tanang ghulâ. Ta' bisa. Nyalandhut pagghun rèya. Sè bâdâ iyâ rè ta' bisa. Iyâ. Mangkana ghulâ kadhâng segghut èberri' mik anu, ghuru. Kopèng, la mon ghuru ta' sowan, jhâ' rèng cekka' è dinna'. Iyâ mara mon èberri'na mellè. Kok la toron ghi' mellè, yâ. Lanjut, ghi? Tapè ngèdhing sampèyan. Apa ma' dhu-ghâri-dhu-ghâri? Sakamma sè usul, ghânèka. Apa, Cong? Aè budi, soro dâ' enna' ra. Mon ngèdhingngaghi ghâr-paghâr. Èpaghâr sè dissa' sè ta' ngèdhing. Oh, la, Bang. Pappa'an ta' kayong. Ola. Ayo, lanjut. Wes, anu noro. Apa noro? Eho noro. Jhâ' sengka. Eho na. Ollè ta' penting. Mara, deh. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, wes, sip. Lah, neng-neng, roko'. Ngesruk. Can ko' mè' apa? Mè' keberro'. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, panjhennengngan ka'dinto. Lè', rèya, rèya, Cong. Arèya, Cong. Peddhep dâssa, Cong. Dâssa, dâssa, dâssa. Mon parlo, rèpa toron, Cong. Padâ sè sapa dâssa. Banser, kènè' ka, boleh ka sapa? Soro ka polong tèdung, boleh. Nah, nah, apa? Dâ', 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 dâssa, dâ', dâ'. Ma' bâdâ kèyaè ator.